كانوا قليلا من الليل ما يهجعون، وبالأسحار هم يستغفرون. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، вай Ӏумдатул Ахькам дуьйцуш схьадогӀуш дара Китабу Сиям. عن عبد الله بن عمرو ибн Ӏасах дуьйцу-кх, رضي الله عنهما, АллахӀ реза хуьлийла цу шинна, قال, цо элира: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан Элчано элира: إن أحب الصيام إلى الله صيام داود. Бакъволу АллахӀана уггар дукха дезаш долу мархаш, уьш Дауди мархаш ду, عليه السلام. وأحب الصلاة إلى الله صلاة داود. Уггар АллахӀана дукха дезаш долу ламаз, иза Дауди, عليه السلام, ламаз ду. كان ينام نصف الليل, Дауд-пайхамара буьйса ах буьйса наб юра цо, дӀавуьйжура иза, ويقوم ثلثه, кхоалгӀачу декъе хьалагӀоттара иза, وينام سدسه, тӀаккха тӀаьххьара декъехь наб а юра цо. وكان يصوم يوما, цхьана дийнахь марха кхобуш вара иза, ويفطر يوما, шолгӀачу дийнахь марха кхобуш вацара иза. Юкъе цхьацца марха дуттуш, цхьацца диъ дуттуш мархаш а кхобура цо. ТӀаккха хӀокху хьадисан маьӀна хӀун ду аьлча, вай дӀадахана долу хьадисашкахь дийцина-кх, хӀокху шариӀате кӀеда-мерзалла, кӀедалла хӀокху шариӀате. ХӀокху шариӀато вайна атта деш хилар Ӏибадат. فإن الذي خلق الثقلين لعبادته أحب أن يعبدوه بما يسهل عليهم بلا كلفة ولا مشقة. Бакъволу адамашна а, жинашна а Ӏибадат дийшийна аьлла тӀедиллина волу АллахӀа, цунна деза-кх вайна и Ӏибадат атта дан, хало ца хила а, готто а ца яа цу Ӏибадатехь вайна. فإن أحب الصيام إليه والصلاة ما كان النبي داود عليه الصلاة والسلام يتعبد بها. Бакъволу АллахӀана дукха дезаш долу мархаш а, цунна дукха дезаш долу ламаз а, Дауд-пайхамаро деш хилларш ду-кх, цо кхаьбна мархаш а, цо деш хилла ламаз а. Кхузахь дуьйцуш долу ламаз а, иза фарз ламаз дац, кхузахь дуьйцуш дерг суннат ламазаш ду, фарз ламаз дӀадаьлча долу. وذلك أنه كان يصوم يوما ويفطر يوما. ТӀаккха и Дауд-пайхамар, Ӏалайхиссалам, иза цхьана дийнахь марха кхобура цо, шолгӀачу дийнахь марха ца кхобура цо, кхоалгӀачу дийнахь марха кхобура цо, иштта юкъе цхьацца диъ долийча марха кхобуш вара иза. ТӀаккха хӀара суннатчу мархаш ду цо кхобуш хилла. Фарз мархаш а, фарз ламазаш а дӀадевлча, АллахӀана уггар дукха дезаш дерш а Дауди мархаш а, Дауди, Ӏалайхиссалам, цо деш хилла долу Ӏибадат а ду ламаз, суннат ламазаш. ТӀаккха мархаш цо муха кхобуш хилла аьлча, цхьана дийнахь кхобуш, вукху дийнахь ца кхобуш, иштта цхьа де юкъе а долийча кхобуш хилла цо. وكان ينام النصف الأول من الليل, тӀаккха Ӏибадат, ламазаш муха дора цо буьйсанна аьлча, буьйса, ах буьйсанна дӀавужара иза, ليقوم نشيطا على العبادة, тӀаккха Ӏибадат дар тӀехь ша гӀор долуша хьалагӀаттархьама, فيصلي ثلثه, оцу буьйсанна кхоалгӀачу декъехь ламаз дора цо хьала а гӀоттий, ثم ينام سدسه الأخير, цул тӀаьхьа тӀаьххьара йолу, тӀаьххьара долу декъана буьйсанна дӀавужий наб юра цо, ليكون نشيطا لعبادة أول النهار, ТӀаккха де дӀадуллушшахьа деш долу Ӏибадатана гӀор долуш ша хилархьама. وهذه الكيفية هي التي رغبها المشرع الحكيم. ТӀаккха иштта хӀара кеп ю-кха АллахӀана дукха езана йолу кеп. Хьикмате волу АллахӀана дукха езана йолу кеп иштта ю. ТӀаккха иза, масалан, мархаша Дауда муха кхобуш дара, иза дийцар вай фарз мархаш дӀадевлча, суннат мархаша цхьа де юкъе а долуьйтуша, шен дерриг дахар ах дахарехь, наӀам, марха кхобуш хилла цо. Цхьацца де юкъе долуьйтуш. Амма суннат долу, Ӏуьйкъана деш долу тахӀажжуд ламаз и цо муха деш хилла аьлча, иза, масалан, буьйса, масалан, 6 сахьтан юькъо, 6 сахьтан хуьлуьйтур вай, масалан, буьйса. 9 даьлча ламазха хуьлу вай, 8 даьлча маьркӀажа ламазхан ю, масалан, 6 даьлча Ӏуьйра ламазхан хуьлуьйту вай. И буьйса ерриг хьалаьцча 6 сахьт хуьлу иза. 6 сахьт хуьлу и буьйса. ТӀаккха ах буьйсан наб юра цо, وكان ينام نصف الليل, ах буьйсан наб еш вара иза. И мел хуьлу делахь, 6 сахьт ерриг буьйса а хилча, буьйса маьркӀажа хан хилча дӀайолу, Ӏуьйра хан хилча чекхйолу. ТӀаккха Ӏуьйра ламаз хан хилча. Буьйсан маьркӀажа ламаз дича, Ӏуьйра ламаз хан хиллалц 6 сахьт хуьлуьйтур вай, масалан, буьйсан. Иза хенашка хьаьжжина яхлур ю, яцлур ю иза меттигашка хьаьжжина. ТӀаккха 6 сахьт ду, ах буьйсан наб юра цо аьлча, 3 сахьтан наб еш хуьлу иза. МаьркӀажа, пхьуьйра, 9 даьлча, маьркӀажа хан хуьлуш хилча, 12 даьлча, ша е кхуьуш волу наб 12 даллалц е а йой, хьалагӀоттуш хилла иза. ويصلي ثلثه, цул тӀаьхьа ламаз дора цо, и буьйса кхоалгӀачу декъе аьлча. Иза, масалан, 12 даьлча хьалагӀотта, тӀаккха 2 сахьтан наб йо, Ӏибадат до цо. 2 сахьтан Ӏибадат до цо, 2 даллалц, масалан. ثم ينام سدسه, цул тӀаьхьа الأخير, тӀаьххьара долу дакъана наб юра цо цӀекха. ТӀаккха 3 даллалц Ӏибадат, 2 даллалц Ӏибадат до цо, цул тӀаьхьа дӀавужий и тӀаьххьара долу сахьтан наб а йой, юха хьала а гӀоттий, Ӏуьйра ламаз дой, азкараш а дуьйша, и де гӀора а долуш дӀахо цо. Иштта ду иза, масалан, вай дӀасадеккхича. 6 сахьт хилийча буьйсан, ах буьйсан цо наб еш хилча, 12 даллалц наб еш хир ву иза, тӀаккха шолгӀачу декъе хьала а гӀоттий, 2 сахьтан Ӏибадат до цо, 2 даллалц, цул тӀаьхьа дӀавужий, 3 даллалца Ӏуьйра ламаз хан хиллалц наб йой, юха хьалагӀоттий, азкараш, Ӏуьйра ламаз дой, и шен де Ӏибадатца дӀадолуш хилла цо. И кепа, иштта кепа АллахӀана дукха езана, иштта кепа волахь ерг ю боху. ما يؤخذ من الحديث. ХӀокху хьадисехь хьаоьцуш дерг хӀун ду вай? أن صيام يوم وفطر يوم هو أفضل الصيام مما فيه صيام الدهر. بما فيه صيام الدهر. ТӀаккха уггар гӀолехь долу суннат мархаша, уьш цхьацца де юкъе а долуьйтуш кхобуш дерг ду, хӀунда аьлча дахарехь кхобуша, дерриг дахарехь кхобуша мархаш уьш долун дела. Ахь совца а ца деш кхобуш хилча, даима хьайн дахарехь мархаш кхобуш ву хьо. ТӀаккха иштта кху хьадисехь пайда бу-кх: أن نوم النصف الأول من الليل. Буьйса тӀееача ах буьйсан наб ярий, وقيام ثلثه. ТӀаккха ах буьйсан наб йой хьалагӀоттий, цхьа жима Ӏибадат до, ثم نوم سدسه, цул тӀаьхьа тӀаьххьара Ӏуьйра ламаз ца хилла цхьа жима йиссан хенахь чохь дӀа а вужий наб йо, тӀаккха хьала а гӀоттий Ӏуьйра ламаз до. И кеп أفضل القيام, уггар гӀолехь долу Ӏуьйкъа ламазаш ду уьш. لما فيه من أخذ النفس حاجتها من الراحة أولا. ХӀунда аьлча уггара дегӀан дийш долу садаӀар ахь хьаоьцийта дела хьайн дегӀиг иштта ахь и дича. ثم القيام وقت النزول الإلهي, цул тӀаьхьа АллахӀа хьалхара стигала охьавуссуш аьлла хьадисехь ма-дарра, иштта оцу хенахь хьалагӀоттий Ӏибадат до ахь, ثم نوم السدس الأخير, цул тӀаьхьа, тӀаьххьара цхьа жима хан йиссачу, Ӏуьйра ламаз ца хилла цхьа жима хан йиссачу дӀа а вужий наб йо ахь, ليقوم أنشط لصلاة الصبح وأذكاره. Ӏуьйра ламазан а, цу Ӏуьйра ламазан тӀехь деш долу азкараш дан хьо гӀора долуш, хьо хьалагӀаттархьама. Иштта пайда бу кху хьадисехь. ТӀаккха кхин а кху хьадисехь болу пайда: أن العبادة قسط وعدل، فلا يغفل عن عبادته ولا يغلو فيها. Ӏибадат нийсо ю иза. АллахӀа вайна Ӏибадат тӀедиллар иза нийсо ю иза. Оьрсийн маттахь аьлча, справедливость ю иза. Оцу Ӏибадатехь кӀадо а йийр яц, оцу Ӏибадатехь тӀеха а вуьйлур вац. Оьрсийн маттахь аьлча, упущение я чрезмерность йийр яц цу Ӏибадатехь. لأن لربك عليك حقا, хӀунда аьлча АллахӀан дӀадала дийш хьакъ а ду хьан. ولأهلك عليك حقا, хьан охӀлунна а дӀадала дийш хьакъ ду хьан. فآت كل ذي حق حقه, хӀоранна шен дӀадала дийш долу хьакъ дӀадала дийш ву хьо, дӀало. قال شيخ الإسلام ابن تيمية аьлла-кх, АллахӀ къинхетам бойла цунах: الشرع جاء بالعدل في كل شيء. ШариӀат массо а агӀонгахь нийсо еш деана ду. والإسراف في العبادات من الجوف الذي نهى عنه الشارع. ТӀаккха Ӏибадатехь тӀехвийлар, оьрсийн маттахь аьлча, чрезмерность дар, иза АллахӀа ца магадина, цуьнан элчано ца магадина хӀуманех ду иза. والأمر بالاقتصاد في العبادات, тӀаккха и шариӀат деана омра деш Ӏибадатехь юккъера барам ийца. ولهذا أمر بتعجيل الفطر, цундела вайн шариӀатехь дика лерина ду марха дастар сиха дий аьлла. Дерриг дийнахь меца лелла хьо марха кхобуш, тӀаккха марха даста хан тӀекхаьччи, сиха марха даста аьлла, и омра ду вайга дина. وتأخير السحور, тӀаккха Ӏуьйкъана юуш йолу яа хӀума марха лоцуш, и яа хӀума ма хуьлу дӀататта аьлла, Ӏуьйра ламазе герга дӀататта аьлла дина омра ду вайга. Иштта, ونهى عن الوصال. ТӀаккха висола а ца магийна вайна, висол хӀун ю? ТӀетта-тӀетта мархаш кхабар, яа хӀума ца юуш юкъе, иза а магадина дац вайна. والعدل في العبادات من أكبر مقاصد الشرع. ТӀаккха Ӏибадатехь ахь нийсо яр шариӀато уггар чӀогӀа вайгара доьхуш долу хӀума ду иза. والأمر المشروع المسنون جميعه مبناه على العدل والاقتصاد والتوسط الذي هو خير الأمور وأعلاها. ТӀаккха шариӀатехь вайга де аьлла хьадеанарг, вайна дан магадинарг, вайна суннат дерг, и ша долу хӀокху шариӀатехь долу Ӏибадат, иза нийсонна тӀедоьхна ду-кх. Юккъера барамехь тӀедоьхна ду-кх иза. Цу тӀедиллина ду-кх иза. Иштта кху хьадисехь болу пайданаш: أن الله تبارك وتعالى يتعبدك بأنواع كثيرة من العبادات. АллахӀа вайга Ӏибадат де боху бес-бесара Ӏибадаташ. ТӀаккха فإن أوغلت في نوع منها تركت الباقي. Ахь цхьа дакъа оцу Ӏибадатехь хьо тӀехвуьйлуш дойхь, важа дакъа дуьтур ду ахь. فينبغي إبقاء شيء من القوة لسائر العبادات. ТӀаккха томехь ду-кх кхидолу Ӏибадаташна а ницкъ битар хьайн дегӀигахь. كما أن العادات التي على الإنسان من معاشرة أهله وزيارة أصدقائه وطلبه الرزق في الدنيا ومحادثة أولاده ونومه إذ نوى بذلك الأجر وأداء الحقوق، كانت هذه العادات عبادات، فضل الله واسع وبره كبير. Масалан, ахьа хьуна дуьнен чохь лела хьуна Ӏибадат а доцуш иза, я дий Ӏибадат деш ву со аьлла, ахь деш доцуш долу хӀумаш хьалаьцча, масалан, хӀусамнанах кхийтар, хьайн накъосташца цхьаьна веттавалар, зиярт дар церан, ахь рицкъ лахар, ахьа хьайн доьзалица къамел дар, цаьрца хьо вистхилар, охьахаар, ахь наб яр, иштта кхидӀа долу ахь дуьнен чу хьуна уьйш долу хӀумаш а, ахьа Делан дуьхьа до ас аьлла, ният АллахӀан дуьхьа ахь дина хулехь, оцу хьуна дуьнен чохь уьйш долу и хӀумаш а, ахь лелош долу хьайна дуьхьа леладой хьа а, царех Ӏибадаташ хуьлуш ду-кх хьуна, хьуна ял а хуьлуш цунах. Иза АллахӀан шорта болу къинхетам, цуьнан дикалла ю-кх иза. هذا والله أعلم، وصلى الله على سيدنا حبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.